האלט מיט די גמרא דף נ ב' עמוד ב' די לעצטע שורה, בעא מיניה רב כהנא מרב, נ ב' עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, די מאן חודש לכת sponsor, רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע, הרב הגאון רבי עזריה זישא בר' משה אירי עליו השלום. בעא מיניה רב כהנא מרב, רב כהנא האט געפרעגט א שאלה פון רב, נ ג עמוד א', יש דריסה לחתול או אין דריסה לחתול, קען א קאץ מאכן די שאלות פון דריסה אדער נישט? ווען א קאץ try ט צו הרג'נען א חיה, א בהמה, ווערט עס וועגן דעם א דריסה מען דארף עס בודק זיין אדער נישט? so לאמיר זיין careful ווייל ס'איז געווען ס'גייט זיין דא דריי שאלות און each one גייט האבן א אנדערע תירוץ. so אמר ליה האט רב גענפערט א אינטערסאנטע תירוץ, אף לחולדא יש דריסה אפילו פאר א rat וואס איז אסאך קלענער ווי א קאץ איז אויך דא די דין פון דריסה. so again ער האט געפרעגט וועגן א קאץ, ער האט אים געזאגט אז אפילו א rat איז אויך דא דריסה. די נעקסטע מאל האט אים געטראפן האט ער געפרעגט יש דריסה לחולדא? איז דא דריסה פאר א rat? או אין דריסה לחולדא אדער א rat האט נישט די דיני דריסה? אמר ליה האט ער אים געזאגט אף לחתול אין דריסה אפילו פאר א קאץ איז נישט דא קיין דריסה איז זיכער פאר א rat איז נישט דא קיין דריסה מה דאך פאר א קאץ איז נישט דא קיין דריסה איז זיכער פאר א rat so again opposite תירוצים. די דריטע מאל האט אים געטראפן האט ער געפרעגט לחתול ולחולדא יש להן דריסה או אין להן דריסה האט געפרעגט וועגן ביידע סיי וועגן א קאץ סיי וועגן א rat איז דא די דין א דריסה אדער נישט? אמר ליה האט ער געענטפערט דא איז שוין דא א חילוק, לחתול יש דריסה פאר א קאץ איז דא דריסה, לחולדא אין דריסה פאר א rat איז נישטא קיין דריסה. זאגט אבער די גמרא don't be shocked ווייל ולא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז דריי אנדערע שאלות. הא דאמר ליה אף לחולדא יש דריסה ווען ער זאגט אים אז פאר א חולדא איז יא דא דריסה, רעדט מען וועגן וועלכע באשעפעניש? בעופות, וועגן פייגלעך, זיי קענען ווערן א טרייפה אפילו דורך א חולדא, אפילו דורך א rat, און זיכער דורך א חתול, זיכער דורך א קאץ עט ער זיכער ווערן א דריסה. הא דאמר ליה אף לחתול אין דריסה ווען ער האט אים געזאגט אז אפילו פאר א קאץ איז נישטא קיין דריסה רעדט זיך באימרי רברבי א גרויסע שעפעלע א גרויסע בהמה דעמאלס נאר פון א וואלף און גרעסער קען ער מאכן דריסה אבער א קליינע קאץ וועט נישט מאכן קיין דריסה ביי א גרויסע בהמה. הא דאמר ליה לחתול יש דריסה לחולדא אין דריסה דאס האט מען געזאגט ס'ווענדט זיך פאר א קאץ איז יא דא דריסה פאר rat איז נישטא קיין דריסה רעדט זיך וועגן בגדיים מיט טלאים קליינע baby שעפעלעך דעמאלס קען א קאץ קען שוין מאכן damage אבער א rat האט אפילו ביי א baby בהמה אויך נישט קענען מאכן קיין damage. Our cats, domestic cat, ס'דא Siamese, כ'מיין Siamese נישט Siamese, ס'דא סיימאני ס'דא עפעס טייערע cats וואס זענען they look like a regular cat but זיי האבן ממש א כח סאך מער גרעסער זענען זייער טייער זענען ממש נענטער צו די tiger family נענטער צו די לייב family I guess אין די wild I guess זענען זיי נאך מער די שליימע cats האבן נישט מורא פון גארנישט יא די אייזנבאך'ס די אלע האבן נישט מורא פון גארנישט על כל פנים די די משנה האט געזאגט אז א hawk קען דורס זיין אפילו קליינע פייגלעך און פאר א גאס איז דא א, פאר א גרויסע איז דא א דריסה, וואס גרעסער די בהמה איז, די פייגל איז, קען עס זיין ביי גרעסערע פייגלעך. יעצט וואס וועט זיין מיט אנדערע פייגלעך וואס זענען דורסים? so לאמיר קלאר מאכן, ווען מ'רעדט וועגן פייגלעך וואס זענען דורסים, א כשר'ע פייגל איז נישט קיין דורס פייגל. די common denominator פון די פייגלעך וואס זענען דורסים, זיי זענען אלע טרייפענע פייגלעך. יעצט, אויב זעט מען אז א קאץ האט צוריסן א שעפעלע, א גרויסע, איז זיכער די קאץ, די שעפעלע א טרייפע. ס'איז זיכער, טאמער במציאות איז דא א טרייפע דא אויף די ground, איז זיכער דא דיני טרייפע. די שאלה דא איז, טאמער ס'איז געווען א fight, there was a struggle, דער קאץ האט געדזשאמפט אויף די קליינע שעפעלע, און ס'איז דא סימנים פון דריסה, דארף מען חושש זיין פאר דיני דריסה אדער נישט? ס'איז בעי רב אשי, שאר עופות טמאין, די אנדערע, חוץ פון די נץ, חוץ פון די גאס, so again, די נץ איז די hawk, די גאס איז א falcon, איז יש להן דריסה או אין להן דריסה, איז דא פאר זיי דיני דריסה אדער נישט? אמר ליה רב הלל לרב אשי, האט רב הלל געזאגט צו רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא, ווען איך בין געווען אין בית מדרש פון רב כהנא, אמר האט ער געזאגט אז שאר עופות טמאין יש להן דריסה, יא, אנדערע פייגלעך האבן אויך א דין פון דריסה. פרעגט גמרא, והא אנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזער משנה, דריסת הנץ בעוף הדק, אז די hawk האט נאר א כח ביי די קליינע פייגלעך, היות מען דערמאנט די hawk, איז משמע, דווקא ביי די hawk וויל ממעט זיין די אנדערע קליינע פייגלעך וואס זיי האבן נישט קיין כח דורס צו זיין אפילו ביי פיצי פייגעלעך. זאגט די גמרא, לאמיר קלאר מאכן, דריסת הנץ בדכוותיה. ווען מען רעדט וועגן א hawk האט עס א כח צו מאכן א טרייפה, לאמיר זאגן א hawk וועגט 10 פונט, קען עס מאכן א טרייפה אפילו א צווייטע פייגל וואס איז די equal weight, די equal size. ואינך, די אנדערע טרייפענע פייגלעך, בדזוטרא מינייהו נאר טאמער ס'איז קלענער אין size, טאמער ס'איז די זעלבע size קען עס שוין נישט דורס זיין. און די תנא וויל אונז לאזן הערן אז א פייגל וואס איז דורס האט א דין דריסה אפילו אויב ס'איז די זעלבע weight, און אבער that's only by the hawk, ווייל ביי די אנדערע פייגלעך מוז עס זיין גרעסער in order to be able to attack און ס'זאל זיין די דיני דריסה. אבער ואיכא דאמרי they move it over a notch. דריסת הנץ, ווען מ'רעדט וועגן א hawk איז א טרייפה בדרבה מיניה אפילו אויב די אנדערע פייגל איז גרעסער ווי די hawk. אבער ואינך בדכוותייהו, די אנדערע טרייפענע פייגלעך איז נאר up to that size, אבער טאמער ס'איז גרעסער קען ער נישט דורס זיין. די תנא וויל אונז לאזן הערן וועגן וועלכע פייגל וואס איז דורס איז דא די דין דריסה אפילו אויב ס'איז גרעסער, that's exclusive פאר די hawk, אבער ביי די אנדערע פייגלעך קען עס נאר דורס זיין טאמער ס'איז קלענער. אמר רב כהנא משמיה דרב שימי בר אשי, לאמיר מדייק זיין, אין דריסה לשועל, א fox קען נישט מאכן, ס'איז נישטא די חשש פון דין דריסה אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, ס'קען צורייסן א צווייטע חי, but מ'גייט נישט חושש זיין, if there was a struggle פון א fox versus א צווייטע שעפעלע, וועט מען נישט חושש זיין פאר דיני דריסה. so נאכאמאל, א fox קען צורייסן, איך האב עיני ראיתי, איך האב געזען ס'איז דא א fox, אונז ווייסט מען דא ביי די shortcut אויף Crestview איז דא א fox hole, מ'ווייסט ווי ער וואוינט, ער דרייט זיך, ער chase ט squirrels, ער קען דורס זיין. נאר מען רעדט וועגן ווען ער האט אריינגעשטאכן די נעגלעך, האט ער די כח צו הרג'נען מיט זיין poison וואס איז אונטער די נעגל, ס'האבן געשמועסט די חיות, פשוט לערנט מען האבן poison אין די נעגלעך, even though די squirrel גייט אוועקלויפן, he'll get away, but קען ער שטארבן פון די poison אדער נישט? נאר רבי סטעפאנסקי האט געוואלט זאגן צוויי מהלכים, אדער איז נשתנו הטבעיים, אז די מציאות היינטיגע חיות האבן נישט קיין poison אין די נעגלעך, אדער רעדט מען וועגן rabies אדער germs אדער די סארט זאכן, אבער ר' דוד שמואל really didn't like it, ער האט געזאגט, מ'זעט מפורש אין די גמרא מ'גייט דא רעדן literally פון א ארס, פון א poison, און לכל היותר קענסטו זאגן נשתנו הטבעיים maybe we'll let you get away with that, אבער צו זאגן אז אז ס'איז נישטא קיין poison, מ'רעדט וועגן germs, מ'וועט זען קלאר פון די גמרא ס'איז נישט אזוי, מ'זעט אין א certain חיות די גמרא האט א מחלוקת דערין, טאמער ס'האט יא ארס, טאמער ס'האט נישט ארס, טאמער ס'איז rabies אפילו א קעצעלע, any חיה האט לכאורה די כח. קאץ? poison? אבער ער איז עס מסביר אלס א אלס א rabies זאך. רבי דוד שמואל האט געזאגט, אונז האבן וואס חזל זאגן אונז, חזל זאגן ארס איז עס ארס. אין די מתיבתא גמרא ברענגט ער צו די חזון איש שרייבט א פלא'דיגע לשון, מי שאינו מאמין בדברי חזל, דיש ארס לחיות אלו, אז דער וואס נישט גלייבט נישט אין וואס חזל זאגן אז ס'דא poison, I'm quoting, והנוטה מזה לפי קבלתינו, וואס אונז האבן מקבל געווען פון אונזערע רעביס, ככופר בדברי חזל, which means ושחיטתו נבילה ופסול לעדות, די חזון איש שרייבט עס, so לכאורה, I don't know, ס'איז שארפע שארפע לשונות יעדער זאל טון מיט דעם וואס ער דארף. פרעגט די גמרא, איני איז דאך נישט אזוי, והא כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, סתם בדרך אגב רבי בורנסטין האט דערמאנט האט געזאגט רב דימי, האט ער געזאגט, רב דימי איז פון די most underrated אמוראים אין די גמרא, עס איז אזויפיל הלכות וואס ער האט געברענגט פון ארץ ישראל קיין בבל וואס די גמרא רעדט ארום דערוועגן, מען מאכט נישט קיין גרויסע עסק ווי די famous רב דימי, רב דימי איז פון די גרויסע גרויסע. אמר האט ער געזאגט אז אין ארץ ישראל האט מען געזאגט מעשה ודרס שועל רחל במרחץ של בית סיני, עס איז געווען א מעשה אז א fox האט צוריסן א שעפעלע אין די מרחץ פון בית סיני, און ובאו מעשה לפני חכמים, האט מען געברענגט די שאלה פאר די חכמים, ווארום זיי האבן געזאגט, יש דריסה, again, ער האט עס נישט צוריסן אינגאנצן, ער איז נאר געווען סימנים פון דריסה, ער האט געזאגט די שעפעלע איז א טרייפע ווייל א fox האט יא דריסה, וויאזוי קענסטו זאגן רב כהנא אז ס'נישטא קיין דריסה פאר א fox? now ס'איז נישט קלאר exactly וואס האבן די ווידעלעך, די שעפעלעך, געטון אין די מרחץ, וואס האבן זיי געטון אין די מקווה, אבער איינער פון די אלטע אידן וואס זיצן ביי רבי דוד שמואל'ס שיעור דערציילט כסדר, אלץ ליב איבערצוזאגן ווען ביי יעדע געלעגנהייט, זאגט ווען ער איז געווען א קינד אין די country, האט די באלעבאס געווען א פרייע איד און ער געהאט א bunch פון שעפעלעך, יעדע שבת אינדערפרי פלעגט ער זיי ארויפנעמען צו די בארג פון די colony, אנטון טליתים, פלעגט אויסרופן אז די שעפעלעך זאגן יעצט נשמת. so לויט דער איד אז מ'טוט זיך אן טליתים און זיי זאגן נשמת, קען זיין זיי זענען געגאנגען אין מקווה דארט פארדעם זענען זיי געגאנגען צו בית המרחץ, but otherwise פארשטייט מען נישט וואס טוט א שעפעלע אין בית המרחץ. אמר רב ספרא, ההוא חתול הוה, actually ס'איז נישט געווען קיין שועל נאר ס'איז געווען א fox, און פאר א fox באמת איז נישטא קיין דריסה ביי א שעפעלע, I could attest to that, כ'געדענק ס'איז געווען ביי, כ'האב געזען אויף די cameras literally א fox שטייט ביי מיין טיר און try ט צו טאנצן, טאנצן, try ט אריינצוקומען, try ט אריינצוקומען. איך בין זייער surprised, איך האב געקוקט איבער און איבער, ווי קומט א fox, וואס האט ער געוואלט ביי מיין טיר? ביז איך האב געכאפט די נעקסטע טאג מיין שכן'ס זון האט א dog וואס זעט אויס כמעט ווי א fox, און ס'האט געזוכט די בעל הבית, ער איז ארומגעלאפן loose, איז ער געקומען צו די נעקסטע הויז try ען אריינצוקומען צו טרעפן די בעל הבית. so אמאל איז דא א חיה, ס'זעט אויס ווי א fox, but ס'איז נישט קיין fox. זאגט די גמרא, אמר רב ספרא ההוא חתול הוה, ס'איז גארנישט געווען קיין שועל, נאר ס'איז געווען א גרויסע קאץ. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר רב כהנא משמיה דרב שימי בר אשי יש דריסה לשועל again מיט change פריער האט מען געזאגט אין דריסה לשועל לויט די גירסא איז יש דריסה לשועל מען דארף יא חושש זיין ווען א ווען א fox האט גע try ט צו attack ן פרעגט מען איני איך האב דיך ווייזן ס'איז נישט ריכטיג ווייל והא כי אתא רב דימי רב דימי קומען פון ארץ ישראל האט ער געזאגט מעשה ודרס שועל רחל במרחץ של בית סיני ס'איז געווען א מעשה ווען א fox האט צוריסן א פאק א שעפעלע אין די מרחץ פון בית סיני ובאו מעשה לפני חכמים ואמרו זיי האבן געזאגט. אין דריסה, די שעפעלע איז כשר, זעהן מיר אז א שיל, א fox האט נישט קיין כח דורס צו זיין, אמר רב ספרא ההוא כלב הוה איז געווען א dog, און א כלב וואס צורייסט א שעפעלע דאס קען זיין, אבער נישט קיין fox, א כלב האט נישט קיין דריסה, יענע מעשה איז געווען מיט א שעפעלע, קען זיין א fox האט יא א כח, אבער א כלב האט נישט קיין כח. אמר רב יוסף נקטינן מען נעמט אן להלכה אזוי האבן זיי א מסורה אז אין דריסה לכלב, א dog איז נישטא די חששות פון דריסה. רשי אין עירובין ברענגט צו עס ווערט געברענגט אן די ליקוטי רשי אז מ'נעמט אן ווען ס'שטייט נקטינן, אונז נעמען אן, מיינט עס, I'm quoting, מסורת מאבותינו, מנהג מרבותינו, אזוי האבן אונז מקבל געווען פון אונזערע עלטערן, ס'איז א מנהג פון אונזערע רביס אז אזוי האבן זיך די מורה הוראות געפירט אמאל, ס'קומט אויס א כלב האט זיכער נישט קיין דריסה, that's final, א קאץ איז זיכער יא דא דריסה, על כל פנים פאר קליינע בהמות, פאר א fox איז תלוי, ווענדט זיך לויט די ערשטע וועג אין די גמרא האט ער נישט קיין כח, לויט די צווייטע וועג האט ער יא א כח. און מ'זעט למעשה זעט מען די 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 ס'דא דא families פון dogs ס'דא families פון cats יא פון dogs איז דא א א א wolf איז אין די family פון די dog family א א fox איז פון די family פון dogs so טייל פון זיי זענען דורס אבער מ'זעט plenty וואס זענען נישט דורס אבער פון די cat family די tigers די cheetahs די אלע זענען סאך מער א א א leopard די אלע זענען really דורס האבן יא א כח דורס צו זיין. ווען מ'רעדט וועגן דריסה גייט די גמרא ברענגען עטליכע כללים אין דעם. אמר אביי, נקטינן אונז האבן א מסורה אז אין דריסה אלא ביד. ווען מ'רעדט וועגן א בהמה האט דורס געווען טאמער ס'קען האבן די דיני דריסה רעדט מען וועגן די פאדערשטע צוויי פיס די front צוויי פיס. לאפוקי רגל, די back פיס, דלא וואס דעמאלס איז נישטא קיין דיני דריסה, מען איז נישט חושש פאר קיין טריפה, פארוואס? ווייל די poison פון די חיה וואס attack ט איז נאר ביי די front פיס, און אזוי אויך אין דריסה אלא בציפורן, ס'איז נישט קיין rabies זאך וואס קומט פון די ציינער, וואס קומט פון די פון א שטויס, ס'איז דווקא פון די נעגלעך וואס מען שטעקט אריין, לאפוקי שן דלא, די ציינער. okay. לאפוקי קען זיין איך האב געגעבן דא א קוועטש דא אזוי בשעת'ן זיצן. אהא okay, שוין זיך אויסלעשן אפאר מינוט. לאפוקי שן דלא, די ציין, א ציין מאכט נישט קיין פייגל א טרייף אפילו ער האט אים געביסן עט עס נישט מאכן קיין דריסה פארוואס ווייל די poison פון די חיות ליגן נישט אין די ציינער זיי ליגן דווקא אין די נעגל. אזוי אויך אין דריסה אלא מדעת, כדי א חיה דער זאל האבן די דיני דריסה איז זאל ארויסגעבן די poison איז נאר מיט א כוונה when he's attacking, לאפוקי שלא מדעת, לאמיר זאגן איינער האט אראפגעווארפן אזא קאץ פון די דאך, ס'לאנדט אויף א שעפעלע און ס'שטעקט אריין די נעגל, since that wasn't בכוונה, דלא דאמאלס האט עס נישט די כח צו מאכן poison און צו הרג'נען. אין דריסה אלא מחיים, ס'האט נאר די כח דורס צו זיין נאר ווען ס'לעבט, לאפוקי לאחר מיתה דלא, מה שאין כן איינמאל ס'איז טויט אפילו ס'האט געלאנדעט מיט די paw אריין אין א שעפעלע איז נישטא די דיני דריסה. ווייל פון די לעצטע ווערטער פון די גמרא האבן די האט אביי פארשטאנען אז מ'רעדט וועגן א לייב וואס איז געשטארבן, נאכדעם איז עס אראפגעפאלן פון די דאך און די נעגלעך זענען אריין אין די בהמה. פרעגט די גמרא, אמרי האבן די בני ישיבה געפרעגט א קשיא, השתא שלא מדעת אמרת לא, האסט פריער געזאגט אז אין ארץ זאל האבן די דיני ארץ, מוז עס זיין לעבעדיג, מוז עס זיין מיט א כוונה, פארגעס פון לעבעדיג, מוז עס זיין מיט א כוונה ווייל אין דריסה אלא בכוונה, לאחר מיתה מיבעיא די גרעסטע שלא מדעת איז ווען די בהמה איז שוין טויט, ווען די חיה איז שוין טויט, וואס איז די חידוש פון דעם? זאגט די גמרא לא צריכא דדריס ופסקוה לידיה, לאמיר imagine ען א owner לויפט נאך א לייב וואס chase ט נאך זיינע בהמות, ער attack ט א בהמה, אין יענע רגע קומט די בעל הבית מיט א שווערד און chop ט אפ די פיס פון די לייב און ער לויפט אוועק, די paw איז געבליבן שטעקן אין די בהמה, so אויב אזוי ווען ס'איז אריינגעגאנגען איז עס געווען מיט א כוונה, די ארויסנעמען איז געווען שלא בכוונה ווייל דאס איז שוין נישט געווען affiliated, there was no WiFi connection צו די חיה, איז דא א גרויסע חידוש, ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען בהדי דדריס שדי זוהריה ווען ער לייגט אריין די נעגל דעמאלס גייט אריין די poison דעמאלס גייט אריין די ארס, אויב אזוי אפילו האסטו געהאקט די האנט זאל עס שוין הייסן א טרייפה ווייל ווען ס'איז אריין איז עס געווארן א טרייפה, קמשמע לן בהדי דשליף שדי זוהריה, ניין אז ווען מ'נעמט עס ארויס דעמאלס ווערט released די poison און ממילא since it was chopped off at that point איז שוין נישט געווען די כוונה ביי די ארס ממילא האט עס זיין כשר. ס'דא א famous מחלוקת צווישן די רמב"ם און די כסף משנה. ווען מען טובל'ט זיך אין א מקווה ווען מען וויל זיך מטהר זיין, when exactly איז די change פון טמא צו טהור? so ווען דו טובל'סט זיך, ווען דו גייסט אריין, ווען דו גייסט אראפ, אדער ווען דו קומסט ארויס? איז די נפקא מינה איז, לאמיר זאגן דער מענטש איז נאך considered טמא, בשעת ער איז אין די מקווה און ער touch ט א כלי וואס איז אין די וואסער. אויב ער איז נאך טמא ווי לאנג ער איז אונטער די וואסער, ווערט די כלי טמא. אויב איז ער שוין ריין, איז געשען גארנישט צו די כלי. so די רמב"ם, בקיצור די רמב"ם דאכט זיך מיר האלט, די רמב"ם האלט, די שיטת רמב"ם איז, ווען מען קומט ארויף, so אין ספרי קודש זענען זיי busy דערמיט, די גרויסע מעלה פון שלש סעודות. אדער נעילת החג, וואס איז דעמאלס די העכסטע צייט פון שבת, די העכסטע צייט פון יום טוב, since דעמאלס גייט עס ארויס איז דעמאלס די release פון קדושה as well, דעמאלס פילט מען די די גרעסטע דערהויבנקייט. יעצט סתם מ'האלט דא א כמעט א יאר, אביסל ווייניגער ווי א יאר פאר די סיום הש"ס, איז כדאי, איך האב געזען א צעטל אין בארא פארק אויף א בית מדרש האט ער געהאנגען, פארוואס יעדער איינער גייט מיטהאלטן די סיום הש"ס, יעדער איינער, רוב מענטשן גייען גיין, איך זיץ דא אפאר סאטמארע אידן קען מען נישט זאגן יעדער איינער, אבער רוב רוב אידן גייען גיין, גייען גיין צו די סיום הש"ס, איז פארוואס זאל מען אנקומען, פארוואס זאל מען דעמאלטס גיין מיט א קבלה אז מען גייט אנהייבן ש"ס, קום ווי א מחותן, לייג דיך אריין אין חולין, גיי פון דא און ווייטער, ביסט שוין, ביסט שוין connected, ביסט שוין דארטן. אבער זעהן מיר ביי די סוף פון די מחזור, ביי די סוף פון די לימוד, דעמאלסט איז די גרעסטע צייט זיך מיטצוכאפן, לאמיר זיך מתחזק זיין און גיין ווייטער מיט א כח. אמר רבה בר אבינא אמר רב, ארי שנכנס בין השערים, סגייט אריין א לייב אריין אין די pen פון שעפעלעך, ונמצאו ציפורין בגבו של אחד מהן, איינער פון די שעפעלעך דרייט זיך ארום מיט א אנטענע, א גרויסע נאגל פון א לייב, איז אין חוששין שמא ארי דרסו, מ'דארף נישט חושש זיין קען זיין די לייב האט געטרייט צו אטאקען און ממילא זאל די שעפעלע זיין א טרייפע, מאי טעמא פארוואס איז מען מיקל? ווייל רוב אריות דורסן הן, לאמיר געדענקען, רוב לייבן אטאקן ווען זיי זענען צווישן אקסן, ומיעוטין אין דורסין ס'דא טייל וואס אטאקן נישט און ממילא וואלט מען געדארפט גיין נאך די רוב בעצם און אסר'ן ווייל רוב דורסן, אבער וכל הדורס אין ציפורנין נשמטות, טאמער די בהמה, טאמער די לייב שטעקט אריין די נעגל usually he doesn't walk away leaving over a cigarette stuck into the back, געווענליך. finished ער די דזשאב. אבער וזאת, די שעפעלע, הואיל וציפורן יושבת לו בגבו, האט די נאגל וואס שטעקט זיך ארויס פון די רוקן, אימא בכותל נתחכך, קען זיין די אקס האט זיך געקראצט דארטן אין די וואנט, און דעמאלסט איז אריין די נאגל פון די לייב, אין other words די לייב האט זיך געוואלט קלינען, אסאך מאל זעט מען snakes, they change their skin, וויאזוי טשעינדזשט די rattlesnake די skin? ער האקט אריין די rattle דארטן שטארק אויף די floor ביז ס'קומט אראפ די skin און ס'קומט א נייע layer, פארשידענע חיות. ווען זיי נעמען אראפ די הערנער צו ציין אזעלכע סארט זאכן, they do something with it, און אזוי קומט עס ארויס. so ממילא די נאגל איז אריין אין די וואנט פון די פון די לייב. שפעטער איז די שעפעלע געקומען און זיך געקומען קראצן, אויב אזוי איז געווארן א ingrown toenail און ס'איז אריין. אזוי אזויפיל נעגעלעך אויף די וואנט, אזויפיל נעגעלעך אין די רוקן פון די בהמה, יא אזוי אזוי גייט עס אריבער. ממילא מצד שני קען מען זאגן אדרבה רוב שוורים מתחככין, רוב אקסן קראצן זיך אין די אין די וואנט, ומיעוטן אין מתחככין, ס'נאר דא טייל וואס וואס קראצן זיך נישט. וכל המתחכך, רוב בהמות וואס קראצן זיך אין די וואנט, אין ציפורן יושבת לו בגבו, קומט נישט אריין קיין נאגל וואס וואקסט ארויס פון די רוקן. וזה, דער שעפעלע, הואיל וציפורן יושבת לו בגבו, למעשה ער האט יא א נאגל וואס שטעקט זיך ארויס פון זיין רוקן, אימא זאג ארי דרסו, לכאורה וואלט געווען א סברא, מסתמא איז עס געווען א לייב, אויב אזוי זאל יא זיין דיני דריסה. so איכא למימר הכי ואיכא למימר הכי, I'm torn, איך ווייס נישט וועלכע וועג צו זאגן, זאל איך זאגן אז עס קומט פון א לייב איז עס אסור, איז א טרייפה, אדער זאל מען זאגן עס איז פון די וואנט און ממילא איז עס מותר. איז אוקים מילתא אחזקיה, איך שטעל אוועק די אקס, איך לייג אלעס אזוי ווי עס איז געווען פריער, איך שטעל אוועק די אקס ביז אהער, פאר די לייב איז אנגעקומען איז געווען א חזקה, ער איז נישט קיין דריסה, ער איז א כשר'ע בהמה, הוה ליה ספק דריסה, איז ער יעצט fifty fifty, ורב לטעמיה, רב וואס האט מתיר געווען גייט אזוי ווי זיין שיטה דאמר וואס ער זאגט מ'וועט באלד זען, אין חוששין לספק דריסה, פאר אפשר איז געווען דריסה דארף מען נישט חושש זיין, ווייל איך שטעל עס אוועק אויף די חזקה אז ס'איז נישט געווען קיין דריסה. זאגט אביי, I'll give you some more guidelines ווען איז טאקע רב'ס שיטה אז מען קען מיקל זיין און זיך פארלאזן אויף די חזקה. אמר אביי, לא אמרן, די היתר פון רב, אלא ציפורן, נאר טאמער ס'איז א נאגל אין די רוקן פון די אקס. אבל מקום ציפורן, טאמער ס'איז נאר דא די פלאץ פון א נאגל, in other words, there's a large open wound, מען קען זען אז ס'איז דא געווען א נאגל אין די רוקן, דעמאלס חוששין דארף מען יא מורא האבן, ווייל obviously there was action over here, דארף מען חושש זיין ס'איז דא געווען א חיה, א לייב האט אים אטאקט. וציפורן נמי, אפילו ווען ס'דא א נאגל אויף די רוקן פון די אקס, לא אמרן האט נישט רב געזאגט אז מ'קען מיקל זיין, אלא ליחי, נאר טאמער ס'איז נאס ס'איז דאך דא בלוט, ווייל א פרישע נאגל רייסט זיך נישט ארויס געווענליך פון די רוק פון די paw פון די לייב. אבל יבשה אויב ס'איז really dry, עבדא דמשתמטא, איז זייער מעגליך אז בשעת די דריסה איז עס ארויסגעקומען, קען מען זיך נישט שוין נישט פארלאזן אז ס'איז געווען א פריש אז ס'איז געווען פון די פון די וואנט און אויב מ'דארף מורא האבן אז ס'איז געווען פון די לייב while he was attacked. וליחי נמי לא אמרן אלא חדא, אפילו ווען דו זעסט א פרישע נאגל און זאגסט מ'קען מיקל זיין לויט רב, דאס איז נאר אויב דו טרעפסט איינס, אבל תרתי ותלת, טאמער ס'איז שוין דא צוויי אדער דריי וואס זענען זיך ארויסגעריסן, חיישינן דארף מען יא מורא האבן, this doesn't sound like ס'ארויסקומט פון די וואנט, פונקט זאל אריינקומען די צוויי דריי אריין די וואנט און פונקט אריינגיין אין די בהמה אזוי organized, doesn't make sense. זאגט די גמרא והוא דקיימי בדרא דסחיפיה, די תנאי אז די נעגלעך שטייען דארטן אין די רוקן פון די אקס אויף א סדר אזוי ווי די paw פון די לייב, וואס איז כמעט נישט מעגליך אז עס זאל אריינשטעקן די לויט די סדר פון די פון די פון די paw פון די וואנט אריין, it doesn't make sense that it transferred אזוי organized אריין אין די וואנט און פון דארט אריין אין די לייב, אבער טאמער עס איז נישט אויף א organized סדר קען מען זיכער אננעמען אז ס'קומט פון די וואנט און מ'וועט מתיר זיין די אקס. איתמר, האבן מיר געלערנט, רב אמר אין חוששין לספק דריסה, ס'דא א שאלה, א ספק ס'איז יא געווען א דריסה אדער נישט, גייט מען מיקל זיין, מ'גייט זאגן ס'איז מותר ווייל איך שטעל עס אוועק אויף די חזקה, ושמואל אמר חוששין לספק דריסה, מ'דארף יא חושש זיין פאר ספק דריסה. זאגט די גמרא אזוי, דכולי עלמא ספק על ספק לא על, it's a fifty fifty, איז די לייב אריינגעגאנגען? פארקערט, יעדע איינער האלט אז אויב איז דא א ספק טאמער די לייב איז דארט געווען אדער נישט, ס'איז געווען action, דער בעל הבית האט זיך אויפגעוועקט פון קולות וברקים, ער גייט ארויס אינדרויסן ער ווייסט נישט אויב די lion made it into the pen אדער נישט, גיי איך זאגן אימא לא על, כ'גיי אננעמען ניין דער מסתמא איז ער נישט אריינגעגאנגען, די אקסן גייען זיין מותר. ספק כלבא ספק שינרא, טאמער ס'איז א שאלה כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווען א ליי א קאץ אדער ס'איז געווען א הונט, די די ס'איז געווען א חי אבער כ'ווייס נישט וואסערע סארט חי עס איז געווען, דאמאלס גיי איך ווייטער מיקל זיין און זאגן אימא כלבא מסתמא איז עס געווען פון די הונט family עט עס זיין מותר. על שתיק ועשה ועשה ביי על שתיק ועשה בעיני, טאמער ס'דא א לייב אבער ער walk ט ארום רואיגעהייט ער רייכערט א ציגערעטל אן קיין שום pressure, אימא שלמא שביק, גיי איך זאגן ער האט שלום געמאכט מיט די אקסן ער האט קיינעם נישט דורס געווען, מ'זעט אסאך מאל מ'זעט אין דובאי און אין די אלע אראבישע רייכע לענדער זיי האבן א hobby פון האבן exotic cats, literally leopards און tigers די אלע חיות, so ס'דא זיי they get trained פון קליין יונגווייז אן ביז זיי ווערן אויפגערעגט, but בערן איז דא אין רוסלאנד אסאך, אבער ס'דא אזעלכע זאכן מ'קען train ען wild animals they should be domesticated. פטר רישיה דחד מינייהו, טאמער טרעפט מען דער לייב האט attacked איינס און אראפגעהאקט די קאפ, נח מריסחיה האט ער זיך שוין בארואיגט און די אנדערע דארף מען נישט חושש זיין פאר דריסה. אי קא מעוי ואינהו קא מקרקרין, אויב דער לייב איז שואג, ער שרייט און די אקסן מאכן זייערע קולות, דאמאלס בעיסה קא מבאסה, they're all confused, אהדדי איינער אויפן צווייטן, און מ'דארף נישט מורא מ'דארף נישט מורא האבן אז קען זיין די לייב האט זיי attacked. now רש"י איז מציין א אינטערעסאנטע זאך, יעדע חיה אויף לשון קודש האט זיין special וועג פון מאכן קולות, א ארי' איז נוהם, א שור איז גועה, א אייל איז אורג, א סוס איז צוהל, א עוף איז מצפצף, צפצוף קול, יא, א כלב איז חורץ, איז barking. די זעלבע זאך אויף אראמיש איז אויך דא, each one האט א special לשון, א א לייב איז מאוי, ס'איז א לשון פון זיין קולות, און א שור איז מקרקר. אויף ענגליש איז אויך דא כמעט יעדע סארט, יעדע סארט חיה האט א אנדערע לשון, ס'דא ס'דא quacking, ס'דא roaring, יעדע יעדע חיה האט זיין special cooing, יעדע איינס האט זיין, אפילו א baby איז babbling and cooing, ניין? cooing, coos and babbles. Humans, איך זאג יעדע יעדע באשעפעניש האט זיין special וועג ווי זיי מאכט זיינע קולות, ממילא גייען מיר אננעמען אז ס'איז גרינג. די Living Torah Museum האט ווייזט א ווידעא ווי א א לייב האט attacked א bunch פון bulls, buffaloes, ריזיגע buffaloes, ס'האט attacked די קליינע baby, און געהארגעט די baby. די גרויסע האבן זיך צוזאמגענומען אקעגן די לייב, געשאסן מיט די הערנער איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ביז זיי האבן געהארגעט. so ס'דא ס'דא אזא צומישעניש, ס'דא אזא מצב ס'זאל קענען they they gang up אן אים און זיי קענען צורייסן. פלעגט אפילו rats קענען הרג'נען א קאץ, they gang up און they קענען ממש צורייסן א קאץ. so כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? כי כש כי וואס? יא, די כח. okay, יא. יא, מ'זעט מ'זאגט ס'שטייט אין ספרים הקדושים מ'זעט דארטן ווען ביי די תוכחה אז אז 10 עלן פארטרייבן הונדרעט, און און כ'דענק נישט די numbers but די כ'זאג דא עם-הארצישע תורות אבער הונדרעט עלן פארטרייבן 10,000 אזא סארט number, די proportionate איז נישט ס'שטימט נישט, דארף זיין וואס מער א גרעסערע ציבור איז ווערט עס נישט double די כח נאר ס'גייט tenfold ממילא טאמער ס'איז א גרעסערע ציבור קען עס לצד קדושה דא זעהן מיר לצד די damaging אונז נעמען לצד הקדושה וואס מער א גרעסערע עולם איז די כח אסאך גרעסער so כי פליגי דאיהו קא שתיק די לייב איז שטיל, ואינהו קא מקרקרין און זיי קוויטשענען. so מר סבר כי עביד בהו שמואל האט געהאלטן מ'דארף חושש זיין אז קען זיין די לייב האט דא געטון א מעשה האט זיי דורס געווען און פאר דעם שרייען זיי ממילא דארף מען מאכן די טעסט מאכן זיכער ס'נישט געווען דא קיין damage ס'נישט געווארן קיין טרייפה און מר סבר מחמת בעיסה הוא דקא עבדין רב האט געהאלטן ניין זיי ציטערן נאר פון די פון פחד אבער מ'דארף נישט חושש זיין אז אז די לייב האט דורס געווען. אמר אמימר הלכתא חוששין לספק דריסה מ'איז חושש אזוי ווי שמואל אז קען זיין ער האט יא דורס געווען. אמר ליה רב אשי לאמימר האי דרב מאי, וואס רב האלט דאך אז מען דארף נישט חושש זיין, דו ignore סט אינגאנצן רב? אמר ליה האט אמימר געענטפערט לא שמיע לי, איך האב נישט געהערט די שיטה פון רב, in other words כלומר לא סבירא לי, ניין איך דינג זיך מיט רב איך accept נישט רב'ס פסק. ואיבעית אימא הדר ביה רב לגבי שמואל, אז קען זיין רב האט חרטה געהאט צו שמואל'ס פסק אז מען דארף מחמיר זיין אזוי ווי מען וועט שוין זעהן. דההוא שרקפא, דספק דריסות דאתא לקמיה דרב, ס'איז געווען א מעשה, געווען א גאנצע basket פול מיט פייגלעך, וואס איז געווען א שאלה, קען זיין ס'זאל געווען עפעס א חיה וואס האט עס דורס געווען, האט מען געפרעגט רב, טאמער מען קען עס עסן אן קיין בדיקה, אבער מען דארף חושש זיין, קען זיין אז ס'איז דא געווען א דריסה. כ'געדענק כ'בין געווען אין קאסטא ריקא, ס'איז א third world country, פארט דארטן ארום א אלטע pickup truck, אזוי ווי די mechanics האבן אויף די pickup trucks זייער tools, יא די tool boxes, איז דארט דא דריי פיר שטאק פון cages, און פארקויפט אזוי live קאטשקעס מיט chickens מיט פייגלעך doves, ס'איז א נארמאלע זאך, ס'איז געווען א גאנצע basket פול מיט פול מיט פייגלעך, און ס'איז געווען א שאלה טאמער א חיה האט זיך דארטן אריינגעכאפט. now רב האט נישט געוואלט פסק'נען, האט רב געזאגט שדרינהו לקמיה דשמואל, גייטס פרעגטס שמואל וואס די הלכה איז, חנקינהו האט שמואל גע choke ט די פייגלעך, ער האט זיי דערשטיקט, אשדינהו בנהרא ער האט זיי אריינגעווארפן אין טייך אריין. ווייל וואס? ווייל ער האט געהאלטן מ'דארף חושש זיין, קען זיין ס'איז א ספק דריסה, קען זיין ס'איז דא געווען די חיה וואס האט attack ט, מ'דארף מחמיר זיין. זאגט די גמרא ואי סלקא דעתך לא הדר ביה, טאמער דו האלטסט אז רב האט געהאלטן ווייטער ס'איז נישטא קיין שאלה פון דריסה מ'איז מיקל, אויב אזוי לישרינהו האט ער געדארפט זאגן ס'איז מותר, פארוואס האט ער געשיקט צו שמואל האט ער געוואוסט שמואל גייט מחמיר זיין, פארוואס האט ער געשיקט צו שמואל? נאר וואס דען, מוז זיין אז ביי די מעשה האט שוין רב חרטה געהאט און ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי שמואל און ממילא האט ער געשיקט צו שמואל, גיי פרעג שמואל און ער זאל זאגן זאל ער זאגן וואס ער האלט און מ'האט גע'פסק'נט אז ס'איז אסור ער האט עס אריינגעווארפן אין ים. פרעגט די גמרא אלא מאי okay איך הער וואס דו זאגסט, דו זאגסט אז הדר ביה, יא איך האב דיך ווייזן ס'איז נישט קיין ריכטיגע ראי', ווייל אויב ס'איז אמת אז ער האט חרטה געהאט, לישרינהו, האט רב געקענט פסק'נען ס'איז אסור, פארוואס האט ער געדארפט שיקן צו שמואל זאל פסק'נען? וואס איז פשט? אלא נאר וואס דען? אתריה דשמואל הוה קא, די זאגן ס'איז געווען די פלאץ פון שמואל ווי שמואל איז געווען א רב, רב האט נישט חרטה געהאט, רב האט געהאלטן אז ס'איז מותר, אבער צו פסק'נען אין שמואל'ס שטעטל דלא כשמואל, נישט אזוי ווי די מרא דאתרא, האט ער נישט געוואלט, האט ער געזאגט גיי פרעג your local orthodox rabbi. רבי אברהם גאנאכאווסקי. שוין לאנג נישט גערעדט, ווייל ער איז געווען זייער careful, ער האט קיינמאל נישט גע'פסק'נט אין א בית מדרש וואס איז געווען א רב. טאמער האט מען געפרעגט א שאלה, ער איז געווען אין א בית מדרש, פרעגסט די רב, ס'איז דאך דא א מרא דאתרא, פרעגסט די רב. ער האט געזאגט אז ס'איז באתריה דמר, איך קען נישט פסק'נען. און בשום אופן נישט. אמאל איז איינער געקומען פרעגן עפעס א שאלה און ער האט נישט געוואלט ענטפערן, ער האט אים נישט אפגעלאזט, ער האט געוואלט הערן פון רבי אברהם וואס די פסק איז. איז ער צוגעגאנגען צום גבאי און ער פרעגט אים טאמער איך קען ארויסנעמען א משנה ברורה פאר אפאר מינוט. ער איז ארויסגעגאנגען און ער האט געטשעקט טאמער ער איז נישט אונטער די דאך פון די בית מדרש, געוויזן די משנה ברורה די פסק און צוריק געלייגט אין שאנק אריין די זאך פון נישט פסק'נען באתריה דמר, so רב האט נישט געוואלט פסק'נען באתריה דשמואל, בעצם די ענין פון הוראה היינטיגע צייטן איז literally דאס, ס'איז דאך נישטא קיין סמיכה היינט, וואס מיינט הוראה? הוראה מיינט דו נעמסט שימוש פון די רב פון די בית מדרש, די רב פון די קהילה, און ער ווייזט, דו זעסט ווי אזוי ער פסק'נט און ער געבט דיך רשות צו פסק'נען אין זיין נאמען, דאס איז די basic תכלית פון הוראה איז you have authorization צו פסק'נען on my behalf. פרעגט די גמרא, okay, אלץ פיין און וואויל, אבער למה לי למחנקינהו, פארוואס האט עס געדארפט choke ן? לישדינהו הכא בנהרא, ווארף עס אריין לעבעדיגעהייט אין טייך אריין, וואס האט אויסגעפעלט מען זאל עס choke ן ערשט? זאגט די גמרא, מפרכין וסלקן, איך האב מורא אז זיי גייען אוועקפליען, שפעטער גייט עס א צווייטע איד פאנגען, און אויב ס'דא א שאלה פון דריסה גייט ער אפשר עסן טרייפות. פרעגט די גמרא ולישרינהו שנים עשר חודש, יעצט ווייסט מען די דיני טרייפה איז 12 חדשים, איינמאל ס'לעבט דארט 12 חדשים איז עס נישט קיין טרייפה, so לאז עס לעבן דארטן פאר 12 חדשים אין א cage און נאכדעם וועט עס זיין מותר, why choke them to death? זאגט די גמרא שמואל האט מורא געהאט אתי בהו לידי תקלה, ער האט צוקומען צו א לידי תקלה, עס וועט זיך אויסמישן מיט אנדערע פייגלעך, אזא לאנגע צייט מען וועט ביי mistake עסן ממילא וועט מען עסן טרייפות. בשלמא אז ס'דא א גרויסע בהמה, ס'דא א שאלה קענסטו okay די בהמה מען מאכן א רויטע בענדל, כ'ווייס ס'איז גרינג צו האלטן א סימן, מ'וועט זען טאמער ס'איז א טרייפה אדער נישט, מ'קען עס לאזן א certain פלאץ, אבער פייגלעך זיי פליען ארום, ס'איז קליינע זאכן האט מען מורא סאך מער ס'וועט זיך אויסמישן. פרעגט די גמרא וליזבנינהו לעובדי כוכבים, פארקויף עס צו א גוי, פארוואס דארף מען עס הרג'נען, not have any benefit from it, פארוואס דארף מען עס choke ן און אריינווארפן אין וואסער, זאגט די גמרא כ'האב מורא אתי ליזבנינהו לישראל, כ'האב מורא די גוי גייט עס flip ן און פארקויפן שפעטער צו א איד און ווייטער וועט נכשל ווערן אין די טרייפות. פרעגט די גמרא וליחנקינהו ולישדינהו לאשפה, okay, choke עס, ווארף עס אריין אין די garbage can, וואס דארף מען גיין אזוי extreme אריין ווארפן אין טייך? זאגט די גמרא ולטעמיך, דו האלטסט אז שמואל האט עס נישט געדארפט אוועק ווארפן אין די garbage, ער האט עס געדארפט אריין ווארפן אין די garbage, פארוואס נישט אין די טייך? אויב אזוי פרעג איך דיר, לישדינהו לכלבים, געב עס צו עסן פאר די הינט, עט כאטש די בעל הבית הנאה האבן די קליינע benefit אז ער האט גע save ט אויף supper פאר די הינט. די מנחת חינוך ברענגט צו א אינטערעסאנטע פסק, לכלב תשליכון אותו, לערנט ער פשט אז ס'איז א מצוות עשה דאורייתא צו פידן די dog, אונז האבן הכרת הטוב, אויב אזוי איז נאך מער שווערער די קשיא האט רבי ווארנסטין געזאגט, געב עס פאר די הינט, ס'איז דאך דא א חיוב לויט מנחת חינוך עס אים צו געבן, אלא נאר וואס דען, ער האט עס געשיקט אין ים אריין, לפרסומי מילתא דאיסורא, ער האט געוואלט ארויף מפרסם זיין די פסק, ער האט געמאכט א דראמאטישע מצב, מ'האט אויפגעהאנגען signs, ס'גייט זיין א מעמד, נישט פדיון, די opposite פון פדיון, פון הרג'נען פון choke ן די פייגלעך, און אזוי האט יעדער איינער רעדן דערפון, וועט מען וויסן די דיני דריסה. דער רש"י איז מעורר, even though די רשב"א, even though מעיקר הדין האט דער בעל הבית געקענט עפעס האבן דערפון געבן צו עסן פאר די הינט, האט שמואל נישט געוואלט קאליע מאכן, ווייל ער האט געוואלט מאכן א גדר, ער האט געוואלט מפרסם זיין אז אז עס איז אסור, אבער אנדערע זאגן אז שמואל האט געגעבן די געלט פאר די בעל הבית, ער האט געצאלט פאר דעם, ער איז געגאנגען לפנים משורת הדין, ער האט געוואלט מחמיר זיין, קענסט נישט זיין קיין פרום אויף יענעמ'ס חשבון, האט ער געצאלט דערפאר, נאכדעם האט ער עס אריינגעווארפן אין וואסער. זאגט די גמרא, ההוא בר אווזא דהוה בי רב, ס'איז געווען א מעשה מיט א קאטשקע אין די הויז פון רב אשי, ביי רב אשי, על לבי נקניא, ס'איז אריין דארטן צווישן די שארפע שטעקענעס דארטן אין די זומפ, נפק אתא כי ממסמס כוהי דמא, ער איז ארויסגעקומען צווישן די שטעקענעס, ס'איז געווען דארטן אויפן האלז איז געווען דארטן אביסעלע בלוט, so קען מען חושש זיין וויאזוי איז די בלוט געקומען, איז עס געווען פון א קאץ דארף מען עס בודק זיין אלס די poison, אדער קען זיין ס'איז געשען פון די שטעקעלעך דארף מען בודק זיין פון א לאך אבער נישט וועגן poison. אמר רב אשי לא אמרינן ספק כלבא ספק שונרא, אימא כלבא, האמער נישט געשמועסט אז ווען ס'דא א שאלה וואס ס'איז געווען, אפשר איז עס געווען א הונט אפשר איז עס געווען א קאץ, האט מען געזאגט מ'גייט מיקל זיין און זאגן מסתמא איז עס געווען א הונט וואס איז גרינגער. הכא נמי, אזוי אויך דא ביי די שטעקעלעך זאל מען זאגן, ספק קניא ספק שונרא, ס'איז א ספק טאמער ס'איז פון די שטעקעלעך, א ספק טאמער ס'איז פון די קאץ, אימא קניא מחייה, קען זיין ס'איז געקומען פון די שטעקלעך און ממילא זאל מען מיקל זיין, און ממילא, יא, מען דארף טשעקן די wind pipe טאמער ס'דא א לאך, מען דארף טשעקן די food pipe, פיין, איין סימן איז גענוג, so בעצם וועט מען טשעקן די wind pipe, אויב יענץ איז גאנץ און נישט רוב, קען מען נישט שעכטן, און נאכדעם וועט מען בודק זיין די ושט פאר א פיצי לאך. אמרי האבן בני ישיבה געזאגט, אמרי בני רב חייא, דריסה שאמרו, ווען חזל זאגן אז מען דארף, ווען חזל רעדן וועגן דריסה, צריכה בדיקה כנגד בני מעיים, דארף מען טשעקן די גאנצע בויך, די גאנצע כברי, אלע זאכן וואס זענען דארטן, צו צו לויט רב אלס א מכשיר צו זיין די בהמה דריסה, אדער אפילו לויט שמואל ביי א ספק דריסה, דארף מען בודק זיין אז ס'איז נישט געווען דארטן קיין major injuries צו די main organs. אמר רב יוסף, הא דבני רב חייא כבר פירשה שמואל, שמואל האט שוין אזוי געזאגט בפירוש אז מען דארף חושש זיין, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט משום רבי חנינא בן אנטיגנוס, דריסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בני מעיים, מען דארף טשעקן די קישקעס צו מאכן זיכער עס איז נישט דא דא קיין damage. בעי אילפא האט אילפא געפרעגט א שאלה, יש דריסה לסימנים או אין דריסה לסימנים, ווען מען איז חושש פאר דריסה דארף מען טשעקן די קנה און די ושט אדער קען זיין ס'ווערט נישט קיין דריסה ביי די סימנים, די סימנים זענען מער protected, ס'איז דא שטארקע cartilage און מ'דארף נישט חושש זיין, קען זיין ס'איז דא געווען א injury. אמר רבי זירא, הא דבעי אילפא די שאלה פון אילפא, כבר פירשה רב חנן בר רבא, דאמר רב חנן בר רבא אמר רב, דריסה שאמרו, ווען חזל זאגן אז מ'דארף חושש זיין פאר דריסה צריכה בדיקה כנגד בית החלל כולו, די גאנצע internal organs, plus ואפילו בסימנין אפילו די סימנין as well. בעי אילפא האט אילפא געפרעגט נאך א שאלה, די גאנצע גמרא דא גייט גיין, אילפא האט געפרעגט א שאלה, מ'גייט ברענגען א תירוץ אז א צווייטע האט שוין געזאגט. אז בעי אילפא, סימנין שנדלדלו בקנבו, טאמער די סימנים זענען געווארן אויפגעריסן אויף multiple פלעצער, ביי וועלכע שיעור דארף עס ווערן אויסגעריסן ס'זאל זיין א טריפה? אמר רב זירא הא דבעי אילפא כבר פירשה רבה בר בר חנה, די שאלה וואס אילפא האט געפרעגט האט שוין רבה בר חנה געלערנט, אמר רבה בר בר חנה אמר שמואל, סימנין שנדלדלו איז ברובן, ס'דארף זיין ביי רוב שטח ווי ס'איז connected צו די באק, טאמער איז disconnected רוב פון די באק איז עס א טריפה. בעי רב אמי, המסמסין מאי, טאמער ס'איז דא שימל, ס'איז rotten, ס'איז gangrene, איך ווייס א מחלה פון פארטריקענישט אויף די וועגן די דריסה, וואס איז דעמאלס די הלכה? למשל אויב מ'האט ס'איז געווארן א דריסה אויף די פיס פון די בהמה, outside, און יעצט איז עס געווארן פארשימלט, דארף מען דא חושש זיין פאר א טריפה אדער נישט? אמר רבי זירא הא דבעי רב אמי כבר פירשה רב יהודה, רב יהודה האט שוין געענטפערט די שאלה. דאמר רב יהודה אמר רב, בדריסה ווען די בהמה איז נישט געווארן, ביי דריסה ווערט די בהמה א טריפה, עד שיעדים בשר כנגד בני מעיים, ס'דארף זיין according צו די די bottom פון די פון די בני מעיים פון די קישקעס, נתמסמס הבשר, טאמער די פלייש איז געווארן פארשימלט, רואין אותו קוקט מען אן די פארשימלטע חלק כאילו אינו, אזוי ווי ס'איז געווארן ארויסגעשניטן, so יעדע אבר, אויב מען וואלט ארויסגענומען די שטיקל וואלט עס געווארן א טריפה, אויב ס'ווערט פארשימלט איז אויך כאילו ס'איז נישטא ממילא וועט עס זיין א טריפה. לאמיר זאגן די צומת הגידין, טאמער די צומת הגידין זענען אינדרויסן איז עס א טריפה, so טאמער די צומת הגידין איז געווארן פארשימלט עט עס אויך זיין א טריפה. פרעגט די גמרא היכי דמי נתמסמס, וואס מיינט פארשימלט, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, כל שהרופא גורדו ומעמידו על בשר החי, ווען אסאך מאל ווען ס'איז דא א א מחלה פון פארטריקעניש פון שימל אויף די פיס, לאמיר זאגן, עט די דאקטער היינטיגע צייטן רחמנא לצלן ביי א מענטש קען מען amputate ן א חלק, so טאמער דער דאקטער וואלט ארויסגעשניטן די חלק, דעמאלס קוקט מען עס אן אזוי ווי עס איז נישטא און טאמער עס איז גענוג גרויס עט אז די אנדערע זאל נישט קאליע ווערן דעמאלס וועט זיין א טרייפה. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא, ווען איך בין געווען אין בית מדרש פון רב כהנא, אייתי קמאי ההיא ראיה, האט מען געברענגט דארטן א lung פאר א שאלה, דכי הוה מיתבא, לא יתבא שפיר, מען האט עס געהאלטן אויפן טיש, everything was fine, ס'האט אויסגעזען ווי א שלימות, ס'האט אויסגעזען אינגאנצן גאנץ. וכי הוה מדלי לה, אבער ווען מען האט עס אויפגעהויבן, הוה תלחי ונפלה תילכי תילכי, איז געפאלן אין שטיקלעך ווייל ס'איז געווען פארשימלט, איז געפאלן גאנצע שטיקער, וטריפנא ליה מדרב הונא בריה דרב יהושע, לויט די פסק פון רב הונא בריה דרב יהושע אז יעדע דאקטער זאך וואס די דאקטער וואלט אויסגעשניטן איז כאילו ס'איז נישטא און ממילא אז ס'פעלט אזויפיל שטיקלעך איז עס זיכער א טריפה. רב נחמן אמר, רב נחמן זאגט ווייטער, מ'רעדט דא וועגן דיני דריסה, ווען מ'דארף חושש זיין, so טאמער האט די בהמה באקומען א לאך דורך א גרויסע splinter, עד שתנקב לחלל דארף די לאך זיין אזוי טיף ביז ס'איז אריין inside די internal organs צו די digestive system, די הארץ, די לונגען, אדער אנדערע סימנים פון די הארץ. בדריסה. ווען מ'רעדט וועגן דריסה, די בהמה זאל ווערן א טרייפה משיעדים בשר כנגד בני מים, אז קעגן די קישקעס דעמאלס זאל זיין רויט. רב זביד מתני הכי, אז בדריסה משיעדים בשר כנגד בני מים, בסימנים עד שידעו מסימנים עצמן, ביי די סימנים איז עס זאל ווערן רויט, דאס איז א סימן אז ס'איז דארט דא א מכה, און since מ'רעדט פון אזא סארט poison קען זיך עס פארשפרייטן, ס'וועט מאכן א לאך וועט עס זיין א טרייפה. אמר רב פפא, בעי רב ביבי בר אביי, נ ד עמוד א', ושט נקיבתו במשהו, צו מ'לערנט אין די משנה די ושט ווערט א טרייפה אפילו מיט א פיצי פיצי לאך, און ממילא איז מען פשוט אז דריסתו במשהו, אויב א לאך פון א כלי, לאמיר זאגן פון א מעסער, איז במשהו מאכט עס פאר א טרייפה ביי די ושט, איז די זעלבע זאך דריסה, א סימן פון דריסה, אפילו פון א טראפ וועט אויך זיין א טרייפה ווייל די poison וועט מאכן א טרייפה. קנה, נקיבתו בכעיסא, טאמער איז די דריסה געווען אויף די אויף די האלז, אויף די אויף די קנה, איז די שיעור בכעיסא, און דריסתו בכמה, די לאך איז בכעיסא, דריסתו בכמה, וויפיל איז די שיעור פון דריסה מ'זאל דארפן חושש זיין? וואס איז די בעיא? הא דפשטא, נאכדעם וואס ער האט געפרעגט די שאלה האט ער עס פושט געווען, אחד זה ואחד זה, סיי די ושט סיי די קנה איז במשהו, די שיעור פון רויטקייט וואס פסל'ט וועגן דריסה איז אפילו במשהו, מאי טעמא? סיהריי מיקלע קלע ואזיל, די poison גייט זיך פארשפרייטן און ס'וועט גורם זיין א גרעסערע לאך ממילא איז עס א טרייפה. אין אגרא דכלה די וואך שטייט אין זאגט אויפן פסוק כל כלי אשר אין צמיד פסול עליו יעדע כלי וואס האט נישט קיין cover fasten צו די כלי טמא איז איז טמא. זאגט די אגרא דכלה די תורה האט געהייסן שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך די אייבערשטער האט געגעבן מענטשן א שער, פארשידענע שערים וואס א מענטש קען אויפמאכן און צומאכן, די מויל, די אויגן, די אויערן, און די דזשאב פון די מענטש איז אוועקצושטעלן שומרים, שופטים, און שוטרים וואס געבן עונשים טאמער מען פאלגט נישט, ווען מען זאל אויפמאכן, ווען מען זאל צומאכן, לשון הרע, זיך קנס'נען ווען מען מאכט עס אויף שלא בזמן הנכון. דאס איז די תפקיד פון די שוטרים, די פאליס וואס געבט די עונשים ווען מען איז עובר אויף די law. אבער צו לאזן הפקר אן קיין שמירה, obviously איז א גרויסע עבירה. so דאס איז מרומז דא אין פסוק, וכל כלי פתוח אשר אין צמיד פסול עליו, יעדע כלי, יעדע שער וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, עס איז נישט פארמאכט, איז no guarding on it, איז טאמער נישטא קיין שמירה אויף די פתחים, טמא איז ער טמא, מען זאל אכטונג געבן, מען זאל טון די ריכטיגע זאך, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening. אויב מען מיסט עס נישט, וואס איז אלץ?